Доганца воьду со дай баьхначу махка, хьуна герга мел кхочу дог ловза ма дуьйлу. Дуьне а ги суна, хьол хаза а, беза а мохк суна ца хета. Шуьйта, сан хьоме Шуьйта, хьо гучу ма ели, бӀаьрг серла ма бели. Лазийна, лазийна хьагӀ къаръелли, деранца елла, лореш дийцийла наха, Нохчийчоь яла ца елла. Лореш дийцийла наха, Нохчийчоь яла ца елла. Йошийна, йошийна хьагӀ гӀоттур юй, ас вала дуьллу, гӀоттур ю кхетачул малхах, яха кхин малхах ца туьлуш. ГӀоттур ю кхетачул малхах, яха кхин малхах ца туьлуш. Бакъ хилли, бакъ хилла хьагӀ беллача хьагча вай дохуш, амма вай кхуьур ду даха, беллаш схьа белара бохуш. Яздархо Шима Окуев ваьхна Шуьйтахь. Стихашкахь даймехкан Ӏалам гайтинчул тӀаьхьа иза адамийн амалш, леламаш гайта хӀоьттира. Дуьххьарлера роман «Лай тӀехь цӀен зезагаш». Цул тӀаьхьа роман-трилоги «Юьхь», «ЦӀий латтий», «ТӀаьххьара верас». Дукха исторически хӀума гулдина Шимас цу романа кхаа декъехь. Самукъане нохчийн забарш ю, тахана йовш йолу хаза шотой диалект ю. Шима Окуев ваьхна Керт. Булат, Шима накхаш дезаш, лелош вара, варий? Дезаш, лелош вара иза. Цо дӀадолийна, цо дӀадолалорах, иштта дӀа, уьш дӀа ца гӀерташ, лелош ду. Цо дӀадолийна ду, лелош ду уьш хӀинца. Иштта болу тӀоьрмиг бац, и новкъа хила, новкъа ца хуьлу царна, хуьлий? Цхьа мела натуральный йолу хӀума яц, и еза боху царна. Еза, еза, новкъа. Царна новкъа хӀун ду вайн? ХӀун ду? Царна, церан моз хьадохуш, царна шекарш чу дихкаш. Оцу некхарийн шайн моз ца хилчул тӀаьхьа. Цаьргахь гӀур ца хилла цаьргахь. ТӀедуху царна новкъа де. Кхин царна новкъа цхьа хӀума дац иза. Царна цӀано латтича. Дай хила керта. Дай хила керта. Шима Окуевс стихотворени «БӀаьсте». Юха а басешца зезагаш девли, техкарца Ӏенадеш бӀаьргара хи. Стигалахь айбелла малх серлабели, зӀаьнашца лалийна лаьхкина хиш. Мел хьежарх бӀаьрг бузац бӀаьстенан духарх, дерриг а хазделла, къарзделла ду. Юха а органан йисте а ваьлла, сайн даймохк иллешца хестош со ву. ДӀай-Юьртарчу забарчийн, илланчийн чорийн леламаш боьшуш, ерриге а Нохчийчоь йоьлура. Мича вара хьан нана? Ассаламу Ӏалайкум. Хьан мичара дагӀаш ду? Хьан мича доьдаш ду? Ва Ӏалайна, ва Ӏалайкум салам. Ва веза Мухьаммад, хьо ла а лелий оха? Нохчийн лом вола а велла. Стенга ваха ваьлла, хӀун леладо? Со дера вара чӀане ваха ваьлла, ахь хӀун леладо? Хьо мича воьдуш вара? Со хьо дукха вагӀийла, Реза Мухьаммад, сайн нехан а самукъа а доккху, оха лаьмнийн ярташка волавала дагахь аьлла араваьлла. Делахь вайшимма а тӀаккха жимма хабар а деш, хьалтӀам ю, са даьӀаш муха хетара хьуна? Бакъахь хӀетто нохчийн саскал а юуш, хьалтӀам а юуш, Ӏаг ву-кх Ӏо хен цхьанхьа. Ткъа жомма са а доккху, со а генара вохуш ву. ХӀан-хӀа, нохчийн саскал дика яц, вайшимма солина хьалтӀамаш бан беза. ХӀан-хӀа, Реза Мухьаммад, вай хьо дукха вагӀийла еза хаза къатта аьлла еттина йолу нохчийн саскал яа. ХӀан-хӀа, Дала Къуръанера ю, солина хьалтӀамаш дика ваха. Къовсалой хьо соьца? Къовсало хьо дукха вагӀийла. Реза Мухьаммад. Дера хьо дукха вагӀийла, Реза Мухьаммад. Нохчийн саскал юй? Цуьнга ца кхачарна цхьа а суьйле хьалтӀам, цхьа а хьалтӀам хьажал хьайна, Реза Мухьаммад. Эхе, суьйлин хьалтӀам хьан бу дика. Э, Реза Мухьаммад, ма къа дара кхуьнан. Оцу тӀулгах тоьхна юха. Ма дика даар ду кхин нохчийн саскал, Реза Мухьаммад. ТӀаккха чора и хьайн сискал дӀатола оцу махачу бердах. Эй, чора, и нохчийн саскал дамай дарц хилла дӀабахара, хӀинца Ӏасар ду-кх вай, суна хьалтӀамаш хӀун до? Хьо дукха вагӀийла, Реза Мухьаммад. Оцу бердо санна оцу вайшиннан дегӀо хьан хьалтӀам дӀалацехь, вайшиннан могушаллаш дика хир ю. Вайша ма хьолу еза хьан суьйле хьалтӀам цӀа яа муха ю олуш.